ДоттагӀалла и къонахашна юкъахь лелла а, къонахашна юкъахь лелаш гергарло ду. Уьш лаккхара адамалла йолуш, дог дика нах болу дела, церан долу хӀума а, дуьхьал хӀума а ца доьхуш, даггара цӀеначу безамца хуьлу дела. Цундела олуш ду, доттагӀалла лело къонахий оьшу олий. ХӀунда аьлча цаьрга бен лелалур а доцуш, церан бен дӀакхехьа доьналла а тоьар доцуш, доккха гергарло лоруш ду и. Накъостий а, бевза безарш, хьеший а дукха хуьлу. ДоттагӀа шиъ-кхоъ хилахь, кхин дукха хуьлуш вац дахарехь. Вашас ваша дӀатосуш меттигаш дукха нисло дуьненахь, амма доттагӀчо доттагӀа дӀа ца тосу цкъа а. Ши доттагӀа шина дегӀа чохь долу цхьа са ду, ваша а ваша вац нагахь санна и хьан доттагӀа вацахь баьхна дӀабаханчу кхетам дайша.